Ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin nari, ulangi kami, i bas kebaktinna mari dage si dekehken momo ras perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pengkhotbah i bas wari si sendah, Pendeta Juris Tarigan, MTh, liturgos Diaken Bapa Angel Sembiring. Sermon majelis guru KKR dilaksanaken wari Rabu tanggal 19 Agustus 2026, si maba sermon Diaken Bapa Gian Perangin-angin. Sermon guru KKR, Rabu tanggal 19 Agustus 2026, si maba sermon Pertua Bapa Pisa Tarigan. Persembahen persepuluhen jumlahna siwah kalak, jumlah 9.150.000. Persembahen ucapan syukur enggo sialoken i bas turang seninanta dua keluarga. Si pertama, Diaken Bapa James Sitepu, jumlahna 5 juta. Dua, keluarga Bapa Timoti Ginting, atas pertambahan usia Bapa i tengah jabu, jumlah total kerinana 11 juta. Jika ada jemaat yang dalam satu minggu ini telah memberikan persepuluhan ataupun ucapan syukur, namun tercantum dalam momo minggu enda, mohon untuk segera menanyakan langsung kepada bendahara runggun. Jadwal ibadah PJJ 16 Agustus seh 22 Agustus 2026. Sektor Barat Sada, wari Kamis, tanggal 20 Agustus, ibenaken jam 18.30, tuan rumah keluarga Diaken Bapa Angel Sembiring. Majelis si ertugas Pertua Bapa Alpin Sembiring. Barat Dua, hari Jumat 21 Agustus 2026, jam 18.30, tuan rumah keluarga Naras Bapa Agata Sitepu. Majelis yang bertugas Diaken Nandai Astrid Tarigan. Sektor Selatan Sada, wari Jumat tanggal 21 Agustus 2026, jam 18.30, tuan rumah keluarga Pertua Bapa Jessica Sembiring. Majelis si bertugas Pertua Bapa Alisa Ginting. Selatan Dua, wari Jumat 21 Agustus 2026, jam 18.30, tuan rumah keluarga Bapa Yohana Ginting. Majelis si bertugas Diaken Bapa Gian Perangin-angin. Sektor Timur, wari Jumat 21 Agustus 2026, jam 19.30, tuan rumah keluarga Bapa Deni Ginting. Majelis si bertugas Pertua Bapa Ipana Barus. Retreat Guru KKR ilaksanaken wari Minggu seh Senen, tanggal 16 seh 17 Agustus, ingan Hotel Quest Darmo, Jalan Ranggolawe nomor 27 seh 29, Wonorejo, Kecamatan Tegal Sari, Surabaya, Jawa Timur. Ibadah memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia ke-81 ilakoken i bas wari Senen tanggal 17 Agustus 2026, jam 19.00, Ingan GBKP Runggun, Surabaya, Jalan HR Muhammad, nomor 275. Iarapken kerina jemaat banci ngikuti ibadah kemerdekaan enda. Enda pepagi ilaksanaken pengkhotbah Pertua Pendeta Juris Tarigan, MTH. Liturgos Pertua Bapak Alvin Sembiring. Retreat PJJ Sektor Selatan 2 ilakoken i bas wari Senen seh Selasa tanggal 24-25 Agustus 2026, ingan Rumah Walwat Syalom Batu Malang. Iarapken kerina anggota PJJ Sektor Selatan 2 banci ngikuti acara retreat enda. HUT Mamre. Ipebetehken man kategorial Mamre maka perayaan HUT Mamre ilakoken i bas rangkaian wari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026. Acara olahraga ras ramah tamah bersama Saitun ras Moria. Ingan pulung Graha Pena Surabaya. Wari Minggu tanggal 23 Agustus 2026, acara ibadah Minggu ras perayaan HUT Mamre, ingan pulung GBKP Runggun Surabaya. Iarapken kerina Mamre banci ngikuti rangkaian acara enda. PA gabungan Saitun, Mamre, Moria, Permata, bage pe KKR, iban wari Minggu tanggal 23 Agustus 2026, jam kenca ibadah Minggu i HR Muhammad, ingan GBKP Runggun Surabaya. Iarapken kerina Saitun, Mamre, Moria, Permata ras KKR banci mengikuti PA gabungan enda. Berita anak tubuh. Ipebetehken man kerina jemaat maka enggo tubuh sada anak diberu i bas keluarga senina turangta, Bapa Maudi Karo Sekali, i bas tanggal 10 Agustus 2026 jam 14.00 WIB i Rumah Sakit JKT Gubeng, anak ras nande i bas kondisi sehat-sehat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Gereja ras Negara. Itamaken Dibata kita i bas negara enda si jadi inganta tading i doni, bage pe jadi inganta nggeluh selaku kalak Kristen. Dibata pe mereken negara man banta guna ngelai kita anak-anak Dibata, janah nehken ras ndalanken keadilen man banta kerina. E maka arah kebaktin enda kita ngaloken pendilo i duri Dibata nari, guna ngataken bujur man baNa erkiteken kerina pemereNa man banta, janah gelah kita ngasup nggeluh selaku warga negara si mehuli, si nampati ras notoken negara. Perpulungen ipindo kami ras-ras kita tedis. Mari ras-ras kita rende ngendeken kitab ende-endenta ipandu song leader. Radu ras me kita rende kerina. Ruhkenca seh i bas paksana, si ola timo kata Dibata. Tidur Pustaka Si Badia, gelah tambah rusur pengertinta. I bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengkah min permilah, si mbaru la madin pertuna. I bas gelar Dibata Bapa si manteki negara, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si nelamatken negara, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-arak negara. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina kam arus patuh man pemerentah si erkuasa. Sabap labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata nge netapkenca. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken kitab endenta ipandu song leader. Tuhanta Yesus, dilo kita guna erpengendes padan, sabap bage kin arusna adi kita anak Dibata, diasup kita setia tertui kelina, em si mehuli payo ate Tuhan ngena. Tuhanta Yesus nuru kita, nuru kita. Si merata ban geluhna, si ate dale ukurna, alu bage ngena atena, tentu idengkehkenna kai si mehuli guna kita manusia. Perpulungen banci kundul. Perbahanen Dibata man manusia. Dibata e me Dibata si mehuli. ItepaNa doni enda alu kiniulin, janah itetapkenNa manusia jadi aronNa guna njagai ras pekena-kena doni enda. IberekenNa tanggung jawab man banta ngaturken doni enda, segelah ndalanken si ngena ateNa. I tengah-tengah kegeluhen bangsaNa, Dibata tetap erdahin guna nehken kiniulin. IangkatNa imam-imam guna babai perpulungen, gelah nandai Dibata ras sura-suraNa. IberekenNa pemerentah guna mperjuangken kebebasen bangsaNa, guna ngkepkep perpulungenNa, bage pe guna ngerunggui anak-anakna. Bage me Dibata erdiate nandangin perpulungenNa. Mari sipuji Tuhan arah kitab endenta ipandu song leader. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Inget kami padan Tuhan, bas kegeluhen kami. Kam si nemani kegeluhen, tetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kinata kegeluhen perpulungen i bas erbangsa ras ernegara. Tuhan Dibata make negara erdahin guna ngelai kita. Adi negaranta pe ipake Tuhan jadi perkakasna, arusna selaku anak-anakNa kita patuh nandangi undang-undang negaranta. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata, radu ras kita rende i bas kitab endenta ipandu song leader. O Tuhan, tuduhken bangku apa Perpulungen iundang kami tedis asa bancina. Pedah Dibata kerna erbangsa ras ernegara. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta i ja kam tading. Ertoto guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia kam pe ikut sikap." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken pedahNa arah endenta i bas kitab endenta ipandu song leader. Perpulungen banci kam kundul. Genduari begiken Kor Moria Sektor Barat 2. Bujur man kam Moria kami sektor Barat 2. Genduari seh kita ku ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ogen kita Dibata bagin si pemena, e mekap ibuat i bas kitab 2 Samuel 23 ayat 1 seh ku ayat 7, ibacaken kami tunggal arah mimbar enda. 2 Samuel 23 ayat 1 reh seh ku ayat 7. Kata-kata Daud si perpudinna. Daud anak Isai. Dibata erbahanca ia jadi si mbelin. Dibata nu Yakup milih ia jadi raja. Janah ia nuratken ende-enden man Israel. Enda me kata-kata Daud si perpudinna. Kesah Tuhan ngerana arah aku, pedahna i bas babaku. Dibata nu Israel enggo ngerana, penampat Israel ngerana bangku. Raja si merentah alu adil, si merentah i bas kepatuhen nandangi Dibata, bali ras sinalsal matawari si la lit embunna. Matawari si erbahan dukut erndilap kenca udan. Janah bage me Dibata masu-masu kesusurenku, sabap enggo ibahanNa sada perpadanen si tetap man bangku, sada perpadanen si la banci iobah, sada padan si la sambar-sambar. E me kerina kesikelku, e me kemenanganku, janah Dibata kap merekenca. Kalak si ngelawan Dibata bali ras duri si ibenterken. Ise pe la pang cikepsa alu tanna. Pala ipakena perkakas besi ntah lembing. Meseng me kerina kalak si ngelawan Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan, sepasana kita megiken ras ngaloken Kata Dibata, i bas minggu hubungen gereja ras negara enda, e maka mari perlebe kita mindo gegeh man Tuhan, sada kita i bas toto. Ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Perdalanen ibadah kami dari awal sampai pada saat ini, semua berjalan dengan baik dan lancar. Memberikan keteduhan, ketenangan, dan damai bagi kami semua anak-anak-Mu. Syukur dan terima kasih, Bapa. Kami boleh bersekutu dengan Tuhan, juga dengan saudara seiman di rumah Tuhan yang kudus ini. Baik kami yang mengikuti secara online, terlebih kami yang mengikuti secara onsite di rumah Tuhan ini. Dan kami mau merenungkan, Bapa, hubungan gereja dan negara. Kami sebagai warga negara yang baik di tengah-tengah negara pemerintah kami tercinta Indonesia. Mari Roh Kudus-Mu berbicara bagi kami semua anak-anak-Mu, sehingga kami mengerti firman Tuhan. Firman Tuhan menjadi pegangan pedoman di dalam kami berbangsa, bernegara, di dalam kami mengikuti kebijakan-kebijakan pemerintah kami yang Tuhan pakai, yang Tuhan tetapkan bagi kami saat ini. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, ras-ras kita mbuka Pustaka Si Badianta, palas khotbahta, 1 Petrus 2 ayat 13 sampai 17. 1 Petrus 2 ayat 13 sampai 17. Sibaca kari bas bahasa Karo secara responsoria. Aku kari perlebe ayat ganjil, jenari jemaat Tuhan ayat genap bage kari seh dung, alu judul perikop Suruh-suruhen, tepatna suruh-suruhen Tuhan. Mari sibenaken. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, Sabap sura-sura Dibata e me kap, gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Terjeng jenda me pengogen kata Dibata si peduaken palas khotbahta. Perpulungen kekelengen Tuhan, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Sekalenda kita ngerana i bas minggu gereja dan negara ini, uga hubungenta ras negara, ras pemerentah. Si pertama lebe tentu harus ingat bahwa ada dua kewargaan kita. Sebagai kalak Kristen, kita sebagai warga kerajaan sorga. Kita sebagai warga kerajaan Allah. Dan yang kedua, sebagai penduduk, kita pe WNI, warga negara Indonesia. Enda me harus lebe kelementa, adi kita ngerana kerna gereja ras negara. Sebab lit dilema, ada dilema yang mengatakan seperti ini. Apakah menjadi hamba Allah, menjadi gereja berarti mengabaikan hukum negara atau dunia? Atau sebaliknya, menjadi warga negara Indonesia, menjadi WNI, untuk taat kepada pemerintah, apakah kita mengabaikan yang namanya panggilan kita supaya mendatangkan nilai-nilai kerajaan sorga, kerajaan Allah di dunia ini? Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita belajar dari 1 Petrus 2 ayat 13 sampai 17. Pertama-tama tentu kita belajar bagaimana konteks surat 1 Petrus kepada orang Kristen yang ada di perantauan sebagai pendatang di kerajaan Romawi yang pada waktu itu Kekaisaran Romawi enda memerintah dengan menindas. Menindas, represif, kejam, menekan khususna gereja pada waktu itu. Silakoken Rasul Petrus. Enda tangkas arah surat 1 Petrus enda. Dia tidak mengajak gereja melawan. Tidak. Labo reh nina lawan, labo reh nina berontak, la bage. Tapi justru reh nina Rasul Petrus, tunduklah, taatlah kepada pemerintah. Palasna, landasenna, em sidah i bas ayat 13 tadi. Erkiteken Tuhan, untuk Tuhan, demi Tuhan, taatlah, tunduklah kepada pemerintah. Sebab pemerintah i bas doni enda kerina, termasuk i bas ia raja, gubernur, bupati, wali kota, lurah, RW, RT, enda sebagai alat Dibata, sebagai perkakas Tuhan. Bahkan i bas invokasio kita tadi, Roma 13 ayat 1, juga dalam konteks yang mirip. Adi bas Roma 13 ayat 1 konteksna Kaisar Nero, me sieteh ras-ras me ge, Kaisar Nero sangat-sangat kejam, sangat jahat, terlebih terhadap gereja, terhadap anak-anak Tuhan. E maka aku masih ingat, ntah pernah gia enggo begindu bas khotbahku kuturiken. Kuta kami Lingga, masih sempat saya temui ada keluarga yang menamai nama anjingnya Nero. Ban nembeh atena man Nero. Padahal Nero ndai kandu enggo ribuan tahun mate, me bage? Enggo lebih 1500 tahun mate. Tapi mengingat bagaimana kejamnya dia terhadap gereja, ya, erkiteken gereja, kalak Kristen la nggit nembah man Kaisar Nero, e maka jahat kal perbahanen Kaisar Nero man gereja. Tangkapna, ya, perundungan, bullying, bahkan dikejar-kejar, ditangkap, dipenjarakan, masuk ku bas arena bagi gladiator, kalak Kristen iperimbangken ras binatang buas, ras harimau ras singa. Tutungna kota, kalak Kristen nutungsa nina. E maka kalak Kristen terjepit dari pemerintah, juga dari rakyat. Tapi kai nina Rasul Paulus di Invocatio Roma 13 ayat 1 tadi saya bacakan kembali i bas bahasa Indonesia nina bagenda. Tiap-tiap orang harus tunduk kepada para penguasa yang di atasnya. Harus tunduk kepada penguasa yang di atasnya. Sebab tidak ada penguasa, pemerintah, yang tidak berasal dari Allah. Para penguasa yang ada ditetapkan oleh Allah. Dah kam luar biasa kal buah kiniteken Rasul Paulus enda si pesehna man perpulungen. Tunduklah. Semua pemerintah ini, penguasa ini ditetapkan dari Allah dan oleh Allah. Bage me nina, la iajukna, tidak dihasut orang Kristen untuk gedek, untuk benci, apalagi marah dan berbuat sesuatu yang jahat terhadap pemerintah. Perpulungen kekelengen Tuhan, bage me dage kita pe. Bage me kita sebagai warga negara yang baik. Demi Tuhan, untuk Tuhan, karena Tuhan, tetap kita patuh man pemerintahta. Tetap kita tunduk man pemerintahta. Apapun yang terjadi kini dan di sini, apapun yang dilakukan oleh pemerintah kita, taati terus. Di dalam penegakan hukum, bage pe kerna membayar kewajiban-kewajiban kita, pajak, si galari pajakta, lit iuren-iuren bas RW RT si galari. Kerina enda dalam rangka ibadah kita man Tuhan. Ibadahta man Tuhan. Tapi labo berarti bahwa ketaatan anak-anak Tuhan adalah ketaatan yang buta. Ketaatan kita bukan berarti bahwa pemerintah lanai banci berbuat salah. Tapi ketaatenta e mekapken erkiteken Tuhan. Janah i bas si enda me kita terus mereken dukungenta nandangi pemerintahta. Panggilan kita sebagai anak-anak Tuhan nandangi pemerintah kita. Ayat 15, 16 nina, adalah kehendak Tuhan bagi kita untuk terus berbuat baik, erbahan si mehuli. Gia kita ikataken la loyal man pemerintah umpamana, atau gia sekali ikataken gereja e antisosial, eksklusif, menutup diri, tapi kai nina Rasul Petrus? Tetap berbuat baik, dengan itulah engkau membungkam, menutup mulut, memberangus kata-kata fitnah yang disampaikan kepadamu. Jadi enda panggilen aku ras kam, kita kerina sebagai anak-anak Tuhan, tetap berbuat baik. Tetap berbuat baik. Kita enggo merdeka. Mari sinin bahwa piga-piga kita enggo pake baju merah putih. Enggo bage? Ya. Barat dua ndai Morianta piga-piga pake baju merah putih, nuansa merah putih. Selatan sada pe sekali, lebih cetar ka sekali, lebih cetar merah putihna. Ertina i bas e bahwa kita mengimani kemerdekaan kita yang diberikan oleh Tuhan Yesus. Kemerdekaan untuk berbuat baik. Bukan sebaliknya kemerdekaan untuk berbuat jahat. Bukan kemerdekaan untuk menutup-nutupi kejahatan, nina ndai bas ayat 15, 16. Tetaplah lakoken perbuatan baik. Arah si enda me kita menutup mulut, memberangus kata-kata fitnah yang disampaikan terhadap orang Kristen. Kemerdekaan kita bukan untuk menyalahgunakan kebebasan kita, bukan kebebasan yang kebablasan. La bage. Tapi kebebasenta, kebebasenta bebas untuk berbuat baik, bebas untuk menjadi berguna, menjadi berkat man kalak si deban. Enda si pindo Tuhan man banta kerina, anak-anak Tuhan, i bas Minggu Gereja ras Negara enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, akhir-akhir ini kita melihat bagaimana memang banyak sekali hal-hal yang termasuk i bas enda memiluken man rakyat, ya. Kita sebentar ke Berastagi, ya, kuta abang Bapak Agung Surbakti. 204, 279 kalak anak-anakta keracunan, me bage? SMA Negeri Berastagi ras SMA Bersama. 279 itu tidak sedikit itu. Histeris, menjerit-jerit. Aku lihat di Facebook itu, diposting i bas Facebook ndai. Luar biasa, muntah-muntah. Kasihan sekali. Kasihan sekali. 279 kalak. Erkiteken MBG. Ya. MBG, me bage? Makan bergizi gratis. Tapi erkiteken peristiwa i bas Berastagi ndai, enggo berubah MBG ndai. Makan beracun gratis, nina. Bahkan lebih, biar kita lebih ekstrimna, makanan begu ganjang, nina. Ih, makanan begu ganjang. Erbanca kalak enggo menjerit-jerit, me bage. Kalak menderita. Enda me si terjadi. Enda me si terjadi. E maka lit ngatakenca, "Tutup MBG, tutup MBG," kai ka nina miki. Baba ka kita ku Jakarta. Beberapa waktu yang lalu, mulai awal Agustus ini, mall-mall besar pasangna pagar tinggi-tinggi. Pasangna pagar tinggi-tinggi, mengapa? Karena ada ketakutan. Oleh karena ada ajakan, lit ajakan untuk melakukan demo anarkis. Demo yang menciptakan kekacauan, chaos. E maka pasangna pagar ndai gelahna ola min sempat terjadi. E maka reh nina Pak Bayang, Pak Sebayang, gubernurta, sebab gubernurta enggo bereken merga Sebayang, me bage, Gubernur Jakarta, Pramono Anung. Ula min pasang e, tetap nge mehuli kari kerina, nina. Tetap kari aman terkendali, nina. Enda me ajaken-ajaken i bas oknum-oknum tertentu, me bage, gelahna melawan pemerintah. Pemerintah ini sudah suka-sukanya saja. Sudah bukan lagi mendatangkan kesejahteraan. Bagenda me ajaken-ajaken. Ya, maka pada anak-anak kami Permata, mana tahu ada ajakan itu. Ya, nanti kami kasih nanti 100.000, 200.000. Ayo kita demo, demo anarkis ne. Tolaklah. Ola kam nggit, inget aja kuliahndu. Inget kuliahndu, anak-anak kami. Inget terus saja panggilan Tuhan bagi kita berbuat baik. Terus kita berbuat baik sebagai anak-anak Tuhan. Jangan terpancing. Bahkan firman Tuhan katakan, doakan pemerintahta, nina. 1 Timotius 2 ayat 1. Pertama-tama saya mengajak saudara-saudara, angkatkan permohonan syafaat kepada Tuhan untuk pemerintah kita, untuk raja, untuk gubernur, untuk presiden, gubernur, wakilna, bupati, wali kota, ras seterusna. Angkatkan syafaat. Dan di dalam liturgi tadi katakan, bekerjalah untuk kesejahteraan kota di mana engkau Kutempatkan, bahkan Kubuang, nina. I bas konteks pembuangan. Karena kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu juga. Jeremia 29 ayat 7. Bage me panggilan kita sebagai anak-anak Tuhan. Terus berbuat baik, jadi garam dan terang dunia. Matius 5 ayat 13 sampai 15. Em pendilonta. Ya, berulang kali sidah kekeliruan, kekeliruan i bas oknum pemerintah. Gia sering sekali keseleo lidah, me bage. Ya, lit ka kilangan padi 2 triliun untungna sada bulan nina. 2 triliun nina. Mela nai tuhu. Si terakhir, aku pe sempat tergoda. Kupas kulit, kupas bawang putih, 700.000 nina. 3,5 kilo gia kari atau 5 kilo, enggo kat 3,5 juta ateku. 3,5 juta, enggo terakap kal kari e, nggalari sekolah atan ateku. Apalagi dat 10 kilo, enggo 7 juta ateku. Tapi mari, perpulungen kekelengen Tuhan, panggilan kita tetap berbuat baik. Berbuat baik, totoken pemerintahta. Gelah olanai keseleo lidah. Totoken presidenta. Ola kari bagi Panji me bage. Wakil presidenta, nina ka ndai. Komedian ndai, ula bage. Tetap sitotoken, tetap sebagai agen-agen yang membawa kesejuken bagi pemerintahta. Ya. Agen-agen yang berbuat aktif untuk kemajuan bangsanta. Em pendilo Tuhan man banta sebagai gereja, sebagai hamba-hamba Allah. Tema kita nina, nggeluh bagi suruh-suruhen Dibata, hidup sebagai hamba Allah. Hamba Allah la hanya pandita pertua diaken. Kerina anak-anak Tuhan Yesus, si tek man Tuhan Yesus, kerina gereja adalah hamba-hamba Allah. E maka mari, terus kita berbuat baik. Janah i bas e si terakhir, empat hal praktis, empat tindakan etis praktis bas ayat 17 enda me gelementa. I bas hubungen gereja ras negara si pertama, i bas ayat 17 nina, "Hormatilah semua orang." Hamatilah kerina manusia. Nandangi orang tua kita Saitun, nandangi Permata, KKR, Mamre, Moria, di luar gereja pe, kai pe agamana, kai pe sukuna, kai pe rasna, hormati ia kerina, sebab kai? Kerina e lit bas ia gambar Dibata. Semua manusia diciptakan dalam gambar dan rupa Allah, imago Dei. E maka kita isuruh menghormati kerina manusia. Mula kari adi siakap kenca ngerendah, la sihamati bage, la kita sesuai ras kata Dibata. Si peduaken nina i bas ayat 17, kekelengen. Engkelengi teman sada kiniteken. Kita lebe bas gereja enda, sikeleng-kelengen kita kerina. Bage pe di luar gerejanta, gereja ia, sikeleng-kelengen. Bagem sikapta sebagai warga negara yang baik. Yang ketiga, takut akan Tuhan. Takut akan Tuhan. Kita tidak takut akan pemerintah. Kita tidak takut akan penguasa, pejabat, lang. Kita hanya takut kepada Tuhan Yesus, man Dibata. Si terakhir e mengkapken, hamati raja nina. Janah mehamatlah man raja. Tentu kita la lit rajata i bas Indonesia enda. Pemerintahta emkapken presiden ras wakil presidenta, ras terus kerina ku bas jajarna. Terus kerina ku bas jajarna, hamatilah. Hormati ia kerina sebagai wakil Dibata, guna menghukum kalak si berbuat jahat, ras mereken pujin man kalak si berbuat baik benar. Jadi kehamatenta man kerina manusia. Tapi kita takut tidak kepada manusia, tapi kepada Tuhan. Enda petunjuk praktis si ibereken Rasul Petrus man banta kerina sebagai warga negara yang baik. Alu bage me tentuna ngasup kita menempatken dirinta sebagai anak-anak Tuhan, sebagai garam dan terang, janah i bas si e kehadiran kita justru mereken semangat man pemerintahta guna berjalan di dalam kehendak Tuhan. Tuhan masu-masu kataNa ras masu-masu kita kerina. Amin. Mari kita satu di dalam doa. Bujur Bapa, KataNdu si badia enggo seh man kami. Uga kami sebagai hamba-hamba Tuhan, nggeluh sebagai hamba-hamba Tuhan. Karena ketakutan kami akan Tuhan, maka kami taat dan tunduk kepada pemerintah kami, yang adalah alat Tuhan, wakil Tuhan, supaya dengannya, Bapa, Engkau yang terpuji, termulia, melalui perbuatan-perbuatan baik kami, anak-anak-Mu. Roh Kudus Tuhan menolong kami menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. I bas gelar Tuhan Yesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-ngudana, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kemate. Peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, terkelulak kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, pegeluh si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Sidengkehken persembahen pujin i bas PJJ Aron Selatan 1 nari. Alu mehamat ipersilaken kami. Berikan aplaus si meriah man kekelengenta kerina. Terpuji Tuhan, arah persembahan pujien Selatan 1. Jadi enda me totonta man bangsa ras negaranta. Arah bangsa ras negaranta, nama Tuhan dipuji dan ditinggikan. Amin. Sepasana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ibuat i bas Roma 12 ayat 1, kata Tuhan nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan ibabai pemandu ende-endenta. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina deban kegeluhen, i doni si dem alu kekuluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteduh ka pe ukurta. Alu bage sidah sura-surana, kai si mehuli ras ngena ateNa. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Siulihi ngendekenca i bas bait pertama nari. Inget perkuah Dibata si Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Mari sada kita i bas doa. I teruh pemasu-masuNdu pendahin pencarin usaha kami, Bapa. Rikut kesehaten si berekenNdu man kami. E maka enggo aloken kami rejeki guna keperlun kegeluhen kami si tep-tep wari. Sada bagin i bas si e iulihken kami man baNdu, Tuhan, sebagai persembahen kami, pengataken bujur kami nandangi kerina berkat Tuhan di dalam kehidupan kami. Janah radu ras persembahen wari Minggu enda, endesken kami pe persembahen anak-anakNdu i bas bentuk persepuluhen. Lit pitu kalak anak-anakNdu, Tuhan, si ngendeskenca. Janah pe persembahen ucapen syukur. Kekelengen kami keluarga diaken Bapa Jemis Sitepu, ras keluarga Bapa Timoti Ginting. Erbage-bage keriahen anak-anakNdu, malem ate si igejapkenna i bas Tuhan nari, baik kesehaten, bage pe kerna sekolah anak-anak, pertambahan usia Bapa Timoti Ginting. Bapa, pasu-pasu dage kerina persembahen enda. Bahan maka arah si enda, Bapa, lalap Tuhan ditinggikan, dimuliakan, reh belangna kinirajanNdu, Berita Si Meriah i bas doni enda. Itotoken kami program pelayanen i bas bulan Agustus enda. Retreat Guru KAKR wari Minggu enda seh pepagi Senen. Ibadah peringeten hari ulang tahun negara kami ke-81 tahun esok hari, si lakuken kami secara gabungen, perminggun ras runggun i jenda. Retreat PJJ Sektor Selatan 2, HUT Mamre, Sabtu depan, i Graha Pena Surabaya. Bage pe PA gabungen lima kategorial, Saitun Mamre Moria Permata KAKR i bas minggu depan. Kerina mindo kami, Tuhan, pasu-pasuNdu. Kerina acara enda berjalan baik ras lancar, mereken keriahen malem ate man kami. Reh tambah-tambahna kiniteken pengarapen ras kekelengen i bas kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Enggo tubuh sekalak anak diberu. Enggo tambahken Tuhan anak ku tengah-tengah keluarga senina turang kami Bapa Maudi Karo sekali. Janah anak ras nande lit i bas sehat, mejuah-juah. Pasu-pasuNdu kekelengen kami sekeluarga, tetap sehat, mejuah-juah. Cukupken kerina keperlunna, Bapa, janah arah anak enda pe pepagi guna kemulian Tuhan, jadi berkat man gereja, keluarga, gereja, bangsa ras negara, bahkan doni enda. Bapa, kami bersyukur untuk ulang tahun anak-anak Tuhan i bas satu minggu ini. Mulai bas wari enda, kemahenNdu Pertua Emeritus kami, Bapa Adir Ginting, Bapa Riela Ginting, Gladys Josephira Anabel beru Ginting, Merdana Sembiring, Gracie Trinita A. Beru Ginting, Bapa Ivan Pandia, Nora Nande Andre Surbakti, Nande Ekin Bangun, Gilbert Bastanta Sembiring, Pertua Bapa Rachel Surbakti, ras Jordan Melias Kembar. Tuhan, i bas waktuna kekelengen kami berulang tahun, berekenNdu simpar keriahen, tambahken malem ate, umur panjang, rejeki, hikmat, kebijaksanaan, berekenNdu man kerina kekelengen kami, ras pe pengasup ia ngataken bujur, ersaksi melayani i bas kegeluhenna. Bapa, kegeluhen kami sada minggu enda, subuk pribadi bage pe keluarga. Mari tegu-tegu Tuhan temani kami i bas sada minggu enda. Bas pendahin pencarin kami, bas kegeluhen keluarga kami, anak-anak kami, tumbuh kembangna, sekolahna, kuliahna, bage pe pendahinna si enggo erdahin. Si langa ndatken dahin Tuhan bereken dahin man bana. Jodoh anak-anak kami, masa depan anak-anak kami, tetap itama kami ku bas tanNdu si melias. Keluarga si langa ndatken tuah pe Tuhan, tetap kami doakan, Tuhan berikan. Bahkan yang masih merindukan juga, supaya tambah anak-anak di tengah keluarga. Bermurah hati Kam, Bapa. Tuhan, man anak-anakNdu si sangana sakit, si sangana i bas pemulihen kesehatan pe, sembuhkan dan pulihkan, Tuhan. Kota kami Surabaya, provinsi kami Jawa Timur, bangsa ras negara kami, pemerentah kami pe, tetap tegu-tegu Tuhan. Tetap ia semakin berani melawan musuh bersama, korupsi si merajalela, mengedepankan keadilan kebenaran untuk kesejahteraan kerina rakyat Indonesia. E maka sampati pemerintah kami mulai i bas si meganjangna nari, presiden ras wakilna, gubernur ras seterusna, Bapa, sampati kerina. Enda me dage kerina syafaat kami. Reh kami man baNdu, Bapa, i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata masu-masu kam. IkelengiNa kam alu mereken negara jadi inganndu tading, ras jadi dalanndu ngidah sura-sura Dibata. Kai nge perpadanenndu man Dibata kerna negarandu? Dibata mereken tanggung jabap man bandu selaku aronNa i doni enda, guna nehken si ngena ateNa i tengah-tengah negaranta. Kuga dage nindu ngaloisa? Sipeteguhi dage perpadanenta alu ras kita rende ibabai pemandu ende-endenta. Bagi niajari Tuhanta Jesus murid-muridNa, pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan si kukelengi. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah keleng atendu man Tuhan. Patuhlah kam man negara. Jadilah warga negara si mehuli, alu ndalanken tanggung jawab. Guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktian kita sudah selesai. Mari kita masuk ke saat teduh. Ya, seperti biasa, mungkin yang baru pertama kali hadir di gereja ini mengikuti kebaktian, boleh kita berkenalan terlebih dahulu. Ya. Bisa tenang dulu sebentar, karena belum selesai acara kita. Geser sini aja nggak apa-apa. Shalom, mejuah-juah. Petandaken kami man bandu, aku gelarku Maranatha Bangun, bebere Tarigan, Kuta Sinaman, janah i sampingku enda e me kap ndeharangku. Kami mbaru denga nge erjabu, gelarna Yohana Beru Ginting. Bebere Karo, FPI Sinaman nari kang. Mindo kami man bandu, orang tua kami, ajar-ajarindu kami, i ja kami la beluhna. Bujur. Jenda tading kami i Kendung, la ndauh arah rumah sakit BDH nari. Beru Ginting. Sinaman nari kang. Tambahi dulu. Shalom, selamat hari Minggu. Orang tua kami bage pe senina turang kami. Perkenalken, gelarku Arjuna Tarigan, ras enda adekku Jevinta Excel. Kuta kami i Desa Kutambaru, Kecamatan Tigan Reket. Kami i runggun GBKP Balikpapan nari, Kalimantan Timur. Aku ku jenda narohken adekku kerna ia kuliah i Surabaya. Kuliah i Universitas Hang Tuah, ras aku sendiri tading Jakarta nari. Bujur. Salom man banta kerina. Selamat hari Minggu. Tandaken kami jenda man banta kerina perpulungen Surabaya enda. Kami i bas runggun Bambu Raya nari, Medan Simalingkar. Jadi, kami ku jenda naruhken anakta, ia kuliah bas UNESA. Jadi, gundari ia tading di mana? Bandul. Bandul. Bentul. Marisi. Ngabo kuta be gelarna. Bentul Marisi. Bendul Marisi. Lengabo ta kami pe dengan gelarna. Jadi, aku asalta e me kap Sukatendel nari. Jadi aku beru Sukatendel. Bere-bere Karo, bere Karo Purba. Jadi, bapa i tengah jabu, ia arah Galang nari, Lubuk Pakam. Ia mergana Sitepu. Jadi anakta enda Sitepu. Bere-bere Purba. Jadi, enda me ia anakta gelah banci ipernendulah. Iserahken kami man bandu i jenda runggun Surabaya enda. Jadi, terpuk ja kin ia kari kam nentukenca, lengabo iteh kami terpuk kai ia. Enda me ngana tading. Jadi si bari menca petandaken gelar anakta lebe, gelar anakta Rafael Julian Suranta Sitepu. Bere Perangin-angin, si bari me lebe ngenca petandaken kami. Bujur. Ya, salom ras mejuah-juah man banta kerina. I jenda pe aku kuperkenalken diriku, sebab enda denga nca aku masuk ku GBKP Surabaya enda. Jadi, satu hal yang luar biasa ya, aku sendiri pe merasa sangat bersukacita jumpa ras kam kerina. Jadi kupertandaken lebe bangku, gelarku Nirmala Sari Beru Ginting, penggelarenku Nande Kevin. Aku bere-bere Bangun. Adi asalku, diher ras kakak enda ndai, Tanjung Belang nari, Kecamatan Tigan Reket. Ntah apai kam jenda, adi nina orang tua lit nge jenda mama. Jadi mungkin sekali enggo kudat enda kisi-kisina arah ade enda nari, sekali banci mis kujumpai, lit i jenda mama. Adina bapa i tengah jabu, ia Pertua Nelson Tarigan, penggelarenna Bapa Kevin Tarigan. Adi pendahin bapa, i Binje kami, Kota Madya Binje. Adi bapa i tengah jabu, tugasna i Binje, aku pe i Binje. Jadi kami pe tandang nge ku Binje. I bas paksa enda reh kami ku kutandu enda naruhken anakta enda. Ia kari memperkenalken gelarna. Nah, jadi anakta enda si nomor 2, rumah telu ipercayaken Tuhan, si dilaki, sintua, e kuliah di Telkom Bandung, Enda si peduaken, si peteluken SMA denga. Jadi, aku pe cukup bersukacita merjakken ahi ku kota Surabaya enda, i ja jenda pe enggo lit si man dapeten kami, adek kami Bapak Abram, ia pe Binjai nari. Ndai pe oka kami janji ras Dian, Dian Sembiring ya, Dek. Jadi, misa kap kami meriah ku kutandu enda bage. Jadi, enda Mia, anakta enda masuk i UNESA Ketintang. Ya, jadi apai ka kari terpukna kam si ngaturkensa. Ajar-ajarindu ia turang seninaku. Nguda denga ia, apai ka ndu kari perlu iajarindu ajarilah. Kam orang tuana jenda. Kami da kam ndauh nge kari Binjai bage. Untuk surat pindahna pe enggo sengana urus. Mungkin kari minggu depan enda maka enggo dung. Jadi enda me kuakap ngenca perkenalan bas aku nari, meriah ukurku jumpa ras kam kerina. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Shalom. Gelarku Selin Jessica Beru Tarigan, bebere Ginting. Aku tading bas Jalan Ketintang Madya, ras aku pe kuliah di UNESA Ketintang. Bujur. Ya, bujur bas kesempatan enda, kami pe petandaken kami ka diri kami man bandu kerina, gelarku Diaken Salome Indrawati Beru Surbakti, bebere Ginting aku. Jadi, si nukur aku Munte mergana. Jadi anakta enda Beru Munte, bebere Surbakti. Jadi keren kami ku Surabaya enda, naruhken anakta enda sekolah i UNESA. Jadi pengarapen kami, kam kami kerina pagi jadi orang tuana i jenda. Petandaken anak kami pe dirina. Nah, maka itandu. Anakta enda berkebutuhan khusus. Ia tunanetra total. Jadi, sebagai nande, berat kal ndalanisa, berat kuakap melepaskensa bage. Tapi aku yakin bersama Tuhan dia pasti bisa. Jadi, jenda pe gelah petandaken anak kami dirina man bandu kerina. Shalom man banta kerina. Perkenalken, nande bapa, gelarku Elsie Menina Ginting, Berastagi nari. I jenda aku kuliah i bas kampus UNESA Lidah Wetan, Pendidikan Bahasa Indonesia. E maka nande bapa ras teman-teman kami Permata, inilah aku yang mau bergabung di gereja kita ini, gereja GBKP Surabaya ini. Arak-arakndu aku, sampatindu aku, gelahna ku depan pe kita bisa bersekutu dalam Tuhan. Terima kasih. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. I jenda ipetandaken kami, gelarku Selvi Beru Sembiring, penggalarenna Nande Aurel, Beru Sembiring Keloko, bebere Ginting Munte, kempu Tarigan Sibero. Asal kutanta, Kutaraja, Tiga Binanga, tapi kami tading i Batam. Bapa i tengah jabu, merga Bangun, bebere Ginting, ia asal kutana Batu Karang nari. Jadi, i jenda, aku reh ku jenda narohken anak kami enda, ia kuliah i Unesa. Jadi, man kam kerina, orang tua kami si jenda, enda man anakta enda, iajar-ajarindu pagi ia i jenda. Oke, jadi, enda man anak kami, enda anak kami ipetandaken man bana. Shalom. Perkenalken, namaku Yunda Aurel Brina Bangun, bebere Sembiring. Jenda aku tading i Ketintang Wiyata, kuliah i Unesa, jurusan Geofisika. Bujur. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang senina. Jenda aku ateku mempertandaken enda gelarku Bastanta Ginting, kita asalta Guru Benua nari, runggun GBKP Guru Benua, kita tading Semarang. I jenda ateku mempertandaken turangku si kuliah bas Unesa. Ndai. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Petandaken gelarku Yohana Klarasia Beru Ginting, aku bebere Barus, aku tading GBKP Guru Benua, Kecamatan Munte, janah aku tujuanku ke Surabaya, e mekap kuliah di Unesa Ketintang, aku tading i Ketintang Timur, janah pe prodiku e mekap S1 Pendidikan PPKN. Jadi, salam setanda man banta kerina, bujur. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Theophilus Ibrena Ginting, biasa dipanggil Theo atau Ibren. Asal saya dari Kalimantan Barat, tepatnya Kota Pontianak. Tujuan saya ke sini untuk melanjutkan studi di Universitas Negeri Surabaya, jurusan Agribisnis Digital. Di sini aku tinggal di Jalan Gubeng Kertajaya 7C. Bujur. Ya, bujur dan selamat datang di GBKP Surabaya. Boleh turun. Belum, belum, belum. Ya. Acara kita belum selesai, masih ada beberapa acara lagi. Mungkin yang pertama, penyerahan SK pengurus Perminggun Tebel dari PPMR. Kepada PPMR, kami undang maju. Tes. Ya, salam man banta kerina. Ya, pertama-tama, ndai, ya, kita sudah mendengarkan perkenalan. Selamat datang man bandu kerina anak-anak kami si kuliah, bage pe si erdahin i Surabaya. Jadi terkhusus man bandu anak kami Permata, pengurus Permata. Ya, kita tadi mendengarkan salah satu yang memperkenalkan diri adalah anak kami, ya, Beru Ginting, ya, bebere Surbakti, erkebutuhan khusus. Jadi saya tugaskan kepada pengurus Permata, terimalah, ya, dengan segala keterbatasannya, perhatikan, kalau ada kesulitan, laporkan kami ke majelis. Ya, anak-anak kami Permata. Ya, jadi ngerana aku i bas jenda mewakili majelis, ya, majelis, selaku BPMR mewakili Majelis Runggun Surabaya. Tadi si moderator menyampaikan SK ya. SK Perminggun Sidoarjo. Sitik aku memberikan penjelasan, enda sedikit motivasi man banta kerina, ya. Kita perlu ketahui bahwa gereja di mana kita beribadah ini, ibadah pertama, meski tidak dilakukan di gereja ini, di Surabaya, itu adalah berupa perminggun. Itu dilakukan pada tanggal 13 Maret 2000, maaf, 1980. Berarti kalau kita ambil rentang waktunya sekarang sudah 46 tahun. Ya. Kemudian perminggun ini berdiri menjadi Perpulungen Surabaya. Perpulungen Surabaya itu 1 tahun setelah itu. Jadi 27 Maret 1981. Menjadi runggun, ya, itu tahun 1988 tanggal 24 April. Jadi ada rentang waktu 8 tahun, ya, untuk menjadi runggun. Ini nanti terkait sama apa yang akan saya sampaikan, ya, sebagai motivasi juga, sebagai motivasi bagi, ya, saudara-saudara kita yang akan mengembangkan gereja di Sidoarjo. Jemaat pertama di Runggun Surabaya itu berjumlah 65 orang yang ikut kebaktian. Ya, 58 orang dewasa, tujuh anak-anak, jadi 65. Kebetulan kalau kita baca di laporan kita hari ini, ya, bahwa yang beribadah di Perminggun Sidoarjo sekarang itu jumlahnya 58 orang. Anak-anak 19 orang, total 77. Betul ya, tadi pertua yang beribadah di sana, betul ya? Jadi 77 orang tadi yang beribadah di Perminggun Tebel. Ya. Kemudian yang perlu saya sampaikan di sini, ya, bahwa Perminggun Sidoarjo ini dulu adalah ibadah ketiga dari Runggun Surabaya. Itu dilakukan jam 1, ya, jam 1 siang. Kemudian karena ada pergeseran menjadi jam 7 pagi. Ya, 7 pagi. Dan kita sudah memutuskan lewat sidang majelis runggun, ya, bahwa setahun yang lalu di bulan Oktober, ibadah ketiga itu menjadi Perminggun Sidoarjo sampai detik ini. Jadi kami sudah bicara sama majelis, ya, ini akan ditingkatkan menjadi Perpulungen Sidoarjo. Kenapa saya memakai waktu saat ini? Mungkin ini tidak ada yang mengatur. Ya, saya berpikir besok itu 17 Agustus, hari kemerdekaan, ya. Sesuatu momen yang spesial. Enda dahin si mbelin, ya, i bas gereja Runggun Surabaya. Selama ini Runggun Surabaya itu hanya mempunyai anak angkat. Anak angkat kita di Bali sudah menjadi runggun. Ya, anak angkat kita yang di Malang sampai sekarang masih perpulungen. Ibadah ketiga Perminggun Sidoarjo ini adalah anak kandung dari Runggun Surabaya. Enda penekanan man bandu kerina, ya, jemaat Surabaya. Artinya, tentu kita akan merasa lebih berat ketika anak kandung kita itu njayo atau mandiri. Tentu tidak mungkin kita akan melepaskannya begitu saja. Kita perlu persiapannya. Ya, jadi harapan kami, ya, adanya nanti Perpulungen Sidoarjo ini bukan berarti mekar ketika itu kita akan menjadi pisah, tetapi menjadi satu bagian sesuai dengan amanat agung. Ya, siapa yang tahu amanat agung? Ya, oleh karena itu, pergilah ke seluruh bangsa dan baptislah atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, dan ajarilah mereka sesuai yang Aku ajarkan. Dan ketahuilah bahwa Aku akan menyertai engkau sampai akhir zaman. Artinya, gereja tidak boleh hanya berhenti di sini. Gereja harus berkembang ke semua bangsa. Jadi harapan kami, ya, kepada, ya, man bandu kari, koordinator si tunjuk kami, si serahken kami SK man pertua kami sektor selatan. Ya, apa yang kami sampaikan ini adalah pergumulan, perjuangan. Tadi kita lihat yang nyanyi di depan, yang duduk, orang tua kita emeritus itu, dialah yang mengawal Runggun Surabaya dan akan mengawal perpulungen Sidoarjo. Sebelahnya tadi abang, Karo sekali. Dia waktu itu Permata. Sekarang sudah Saitun. Dia juga akan nanti mengawal Runggun Surabaya ke perpulungen Sidoarjo. Jadi, saya rasa tidak ada yang perlu dikhawatirkan lagi, ya. Kan begitu, ya? Oke, jadi untuk itu kami mengundang koordinator perpulungen Perminggun Sidoarjo, jadi Pertua Bapak Alisa Ginting selaku koordinator, kemudian sekretaris Pertua Nande Airin Tarigan, tapi saya tidak melihat. Kemudian yang bendahara adalah Pertua Bapak Jessica Sembiring. Sembiring kayaknya nggak boleh apa ya, nggak boleh nggak ikut, karena Sembiring ini selalu mengawal memang. Ya, mari kam ku lebe. Ya. Pertua Bapak Alisa. Oh, sudah berangkat KKR, baik. Jadi, man bandu Bapak Jessica Sembiring, ya, siserahken SK i bas Majelis GBKP Runggun Surabaya, gelah peseh kami man bandu, ya, gelah aturkenndu perdalanen ibadah seh ku perpulungen kari i bas jemaatta i Surabaya bage pe Sidoarjo. Jadi, lit rencana bulan September kari, tanggal 25, em kap sidang klasis i Surabaya. 25 September. Ya, jadi nanti sidang klasis di Surabaya, enda kari baba kami, perjuangken kami gelah perminggun enda gelah banci itingkatken ku perpulungen. Jadi sebelum sidang tentu ada usulan. Jadi usulan itu akan kami serahkan tanggal 30 Agustus. Oleh sebab itu, enda setuhuna terlambat. Ya, sebab setuhuna siserahken saat keputusan sidang majelis tahun lalu guna ibadah kutelu ku perminggun. Tapi tidak ada yang terlambat. Ya, saya rasa ini adalah saat yang tepat. Besok kita hari kemerdekaan sebagai momen bersejarah bagi Runggun Surabaya, bage pe perminggun Sidoarjo. Jadi serahken kami man bandu, ya, gelah alokenndu, ya, jalankan tugas guna memperbesar kerajaan Allah di muka bumi ini. Enda, alokenndu. Ya, mungkin lit sitik ranan i bas si mewakili, kami persilakan. Ya, salom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur Ketua, si enggo mereken kepercayaan man kami ras tim untuk menjalankan amanat agung Tuhan Yesus di Sidoarjo. Jadi kami jenda tedis, tuhu kal labo lit gegeh ras gegeh kami, lako ndalanken kai si enggo amanahken runggunta man kami, e maka mindo kal kami bantuan man bandu orang tua kami Saitun, apai pe kam la erdobahen, Bapa Duku Kupang. Sampati kami, Pak. bage pe man Iting, Bulang Jopan, sampati kami ma, gelah nagari Sidoarjo pe banci berkembang. Enda kuakap ngenca si banci pusah kami, Tuhanlah kari si mereken gegeh man banta kerina, dahin si mehuli pasti ipasu-pasu Tuhan. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur serahken man pertuata. Ya, bujur. Nah, tapi masih belum selesai, masih ada satu lagi. Kami mengundang pengurus Mamre untuk menyampaikan momo. Mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu lebe man banta kerina, shalom. Momoken sitik kerna acara HUT Mamre tanggal 22 Agustus, hari Sabtu si reh. Kami arah pengurus Mamre Runggun Surabaya nari ngundang, perlebe ngundang kam lebe kerina, senina Mamre kami, gelah ras-ras kita ngerayaken ulang tahun Mamre hari Sabtu si reh. Siban i Graha Pena mulai jam 2 nari ngasa jam 7 berngi. Me bage, jam 2 ngasa jam 7 ras kita olahraga, enggo si booking olahraganta inganta main badminton, tenis meja, ras catur, ras lit kari je sitik-sitik game, gelah meriah jumpa kita ras-ras kari kerina i Graha Pena. Jadi, dung e kari berngi lit je sitik enggo sikapken kami, sintabeh-tabeh ndai lah, gelah ras-ras kita man kari jenda i Graha Pena jam 2. Bage pe kami pengurus nari ngundang kam kerina orang tua kami Zaitun, adi banci ras-ras kita ngerayaken HUT Mamre hari Sabtu si reh, bapa nande kami, bage pe ras pernanden kami, Moria kami kerina, iundang kami kam reh Sabtu tanggal 22 pagi. Bage pe anak kami Permata. Mungkin perban melala kam banci wakili ras pengurus Permata ntah perban nina pengurus Permata lit acarandu tanggal hari Sabtu si reh. Jadi ise kari kam si mewakili banci reh tanggal 22 Agustus. Bage aku nari, kam lit tambahan dulu, Bang. Ya, bujur. Jadi melanjutkan apa yang disampaikan tadi sama ketua. Jadi memang di acara perayaan kami, rencana kami, kami mengundang Moria, siapa tahu ada yang bisa bulu tangkis atau tenis meja. Boleh. Kalau memang ada, nanti melalui pengurus Moria kami minta tolong diinfo supaya kami mempersiapkan nanti untuk Moria kami, khusus untuk Moria. Sebisa mungkin kalau misalnya tenis meja minimal, ya entah minimal empat orang, atau nanti kalau bulu tangkis empat orang lah atau lebih. Nah, untuk meriah-meriah aja. Harapan kami ada. Kalaupun tidak ada, nggak masalah. Nggak masalah. Yang penting kami tunggu kehadiran nande kami Moria untuk memeriahkan bersama kami Mamre di acara perayaan. Nah, untuk Permata, seperti yang disampaikan tadi ketua, sementara kalian jaga rumah dulu. Ya. Oh ya, jaga rumah dulu, khusus nanti beberapa pengurus sama beberapa nanti Permata, mungkin kami perlu bantuan. Nah, nanti kami minta tolong ya. Nah, jadi mungkin itu aja dulu dari kami. Menyambung lagi untuk yang tanggal 23 di HUT, rencana HUT kami di hari Minggu. Kami mengharapkan kita semua Mamre menggunakan seragam Mamre. Nah, masih ada waktu, kalau masih bisa sempat jahit, kalau belum ada kain, silakan menghubungi kami, cepat jahit, ada bisa sehari selesai kok. Nah, harapan kami kita semua nanti tanggal 23, kebaktian tanggal 23, HUT Mamre, kita pakai seragam Mamre semua. Seragam suka. Nah, mungkin itu aja momo dari kami pengurus. Bujur. Ya, acara kita udah selesai. Mari kami undang pendeta dan liturgos kita. Kami kila Bapak Angel untuk bersalam-salaman.